adduned, gŵr y gweithiau, golau na twyllo, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rhoi ti'n creu llwybrau, cadw adduned, gŵr y gweithiau, golau na twyllo, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, iachau calonau ni, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, a ddolaf di, a ddolaf di. Yma nawr, yn pyr o'n nghalon fi, a ddolaf di, a ddolaf di. A rwy ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau yn y twego, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwy ti'n creu llwybrau, cadw addunedau, gŵr y gwirthiau, golau yn y twego, fynyw, dyna pwy wyt ti. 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 Yeah. Diolch I ti, Oli. Diolch I ti. Fy ngolwg diffygiol, ti'n brwydro. Fy ngolwg diffygiol, ti'n brwydro. Fy ffydd sydd yn siglo, ti'n brwydro. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Dros o'n ni, ti'n brwydro'n ddiddiwedd. Fy ngolwg. Croeso I Caersalem, pawb sy'n y capel a pawb sy'n adre. Ydych chi eisiau codi'r eich traed a moli yr arglwydd efo ni bore yma? Yswan dy'r brenin ni, mawr y sy'n ei wedd, gadewch i'n lawenhau, gadewch i'n lawenhau, mae'n gwisgo
fi mor fawr I weid Duw Fe welwn ni mor fawr I weid Duw Myfyriolnaf ar galfari lle gollodd ef ei waed yn lli wynebodd wawd melltith y groes fachub o'r i'w dioddefodd oes Rhoi mwyd ei gorff a benthyg beth a rhoi Arwel yn ei heg seliwyd y beth a chareg drom meseiad Duw mor llonydd yw A ddolwn enw ein harglwydd yw A ddolwn ein tragowydd mwy Di-derfyn fydd ein holl fawlan can I ti ein harglwydd yw A'r ddoriad gwawr y trydydd dydd Gododd o'r bedd daeth Iesu'n rhydd Anghyddion neb sy'n bloeddio bryd Safryd a byd y gelyn A ddolwn enw ein harglwydd yw A ddolwn ein dragowydd mwy Di-derfyn fydd ein holl fawlan can I ti ein harglwydd yw A ddolwn enw ein harglwydd yw A ddolwn ein dragowydd mwy Di-derfyn fydd ein holl fawlan can I ti ein harglwydd yw Yn ddisglair wyn fe ddaw yn ôl Golein i'r mab yn treiddio'r nos Doedd hi'n aeth yn fyw ar saint o'r bedd Cafsylliad ei hyfryd wedd A ddolwn enw ein harglwydd yw A ddolwn ein dragowydd mwy Di-derfyn fydd ein holl fawlan can I ti ein harglwydd
arall ysbryd glân yn ei bore yma i ni just cael ceipolwg o dysblander di Arglwydd. Si ei hun yw gobaith i, ei waith sydd yn fangor i. Does dim i'w roi gan ddynor i, yn enw Iesu nawr i byth. Rwyf yn baglu yn yr as, mi godaf eto drwy ei ras, trwy drwg ar dam pob peth a ddam, diogelwydd yn hlwyf a'i law. Gafod yno gyda gef, yn rhannu o'i gyfiawnder ef, yn etifeddu teyrnas neb. Iesu Grist, ein hagor ni, ymheirw caeth yw, trwy gariad Crist, trwy ystod, ef yw'r io'r drosod. Iesu Grist, Iesu Grist, ein hangor ni, ymheirw caeth yw, trwy gariad Crist, trwy ystod, ef yw'r io'r drosod. Wel, bore da, ffrindiau. Mae'n braf iawn bod yma bore yma. Croeso cynnes i bawb sydd yma. Croeso i hen ffrindiau, croeso i ffrindiau newydd hefyd. Mae'n hyfryd cael chi yma gyda ni bore yma. Nawr, dwi'n siŵr mod i ddim yr unig berson bore yma sydd a'n meddyliau a'n golwg tuag at yr Wcrain. Ac mae'n briodol iawn felly yn bod ni am chydig funudau bore yma yn rhoi sylw ac yn codi gwlad yr Wcrain, Kiev a'r dinasoedd eraill at yn sylw ni ac yn gweddiau bore yma. Nawr, mae heddiw yn ôl y calendar eglwysig yn Sul y Gwedd Newidiad.
yr hanes rhyfeddol yna yn y Efengyl Luc, lle mae Iesu'n cael ei weddnewid ac yn transconfiguration y gweddnewidiad, ie? Lle mae Iesu yn Luc 9 yn cael ei weddnewid a mae yn ymddangos yna gyda Moses ac Elias. A mae yna lot o ystyrion dwfn i'r hanes yma. Ond un o'r pethau mae'r hanes yma'n dysgu ni yw fod yr Efengyl Gristnogol ddim yn rhywbeth ahistorical. Ond yn hytrach bod e'n rhywbeth gyda gorffennol, bod e'n reality yn y presennol a gobaith i'r dyfodol. Ac o'n i'n darllen bore yma bod gwybod hynny ar sul y gweddnewidiad mynd i fod yn obaith i bobl ac yn arbennig i Gristnogion ac eglwysu'r Wcráin. Beth bynnag am y storm ddifrifol maen nhw'n profi heddiw, mae gwybod i bod nhw yn bobl efo gorffennol, profi cynhaliaeth Duw yn y presennol a gobaith i ddod yn rhywbeth sydd yn gwneud nhw'n bobl sydd yn fwy na'r moment yma maen nhw'n ffeindio'u hunan ynddo fe. Mae cael y persbectif mawr yn gynhaliaeth ac yn ei helpu nhw. Nawr, mae'r nodiadau ar y ffôn gyda fi fan hyn. Rhag i chi fel mod i jyst yn fydda. Ar Instagram neu rhywbeth. Nawr, mae lot o bobl wedi bod yn gofyn dros y diwrnodau diwethaf, wel, be allwn ni wneud i helpu yn ymarferol? Wel, mae gweddi wrth gwrs yn ymateb ymarferol. Mae'n bwysig bod ni yn credu hynny. Da ni'n credu mewn Duw sy'n gallu gwneud gwahaniaeth, Duw sydd yn gwrando ag ateb gweddi. Ond yn ogystal â gweddi, da ni wedi penderfynu, a wrth dweud ni, jyst Arwel a fi, yn sydyn neithiwr, bod ni mynd i agor apel am yr ychydig wythnosau nesaf i gyfnogi gwaith BMS World Mission yn yr Wcráin. Mae BMS, wrth gwrs, yn fudiad, da ni fel eglwys bedyddiedig efo cysylltiadau dwfn efo nhw. So, mae'n anodd iawn gwybod sut i helpu pobl yn ymarferol ac yn sydyn mewn sefyllfa sydd yn newid yn gyflym ac yn arbennig mewn sefyllfa o ryfel. Felly, drwy gefnogi BMS, mae BMS yn gweithio trwy eglwysu lleol yn yr Wcráin. Felly, mewn ffordd, maen nhw'n gweithio trwy bobl sydd eisoes on the ground. Yn gweithio trwy rwydweithiau sydd eisoes mewn lle trwy y wlad. Ac mae BMS wedi bod yn cefnogi eglwysu yn yr Wcráin ers 2014. Y flwyddyn yna pan nath y Rwsia gymryd drosto a cefnogi y pobl oedd eisiau wneud y Donbass yn rhan o Rwsia. Nawr, beth sy'n anhygoel am hanes y gwaith yma yw gweitha y rhyfel, gweitha yr erlyd, dyw e ddim wedi rhoi stop ar bobl yn rhannu'r gobaith am Iesu. I ddweud y gwir, mae'r eglwysi yn ardal y Donbass yn yr Wcráin, maen nhw wedi gallu plannu 25 o eglwysi newydd ers 2014. Felly, gweitha'r rhyfel, mae yr Efengyl Gristnogol a'r gobaith Gristnogol yn cael ei phlannu a cael ei lledu yn fwy nag erioed o'r blaen. A mae hwnna'n dangos i ni le mae'r gwirym a'r gwir obaith yn sefyll yn y darlun mawr. Nawr, mae pobl, wrth gwrs, wedi cael ei gorfodi i adael i cartrefi dros yr wythnos diwetha yn yr Wcráin. Ac felly, mae ffocws llawer o eglwysi wedi troi i fod yn rhyw fath o ganolfannau noddfa maen nhw'n galw nhw. Felly, mae'r BMS, mae ffocws y BMS dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf mynd i fynd ar cefnogi ac arfogi eglwysi i fod yn ganolfannau noddfa yng nghanol yr argyfwng a'r rhyfel yma. Felly, yn ogystal â dal
yr Wcrain yn gyffredinol ac eglwysi Wcrain yn gweddi, da ni yn agor casgliad bore yma bydd yn mynd i gyfnogi y gwaith yma. Felly mae yna blat ar y ffordd allan ar y diwedd, neu os ewch chi'n gwefan ni, cersalem.com/BMS, mae ffordd o gyfrannu ar-lein hefyd. Ac o'n i jyst am orffen drwy ddarllen yr adnod yma o Colosied 2, adnod 15. Diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngorymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Nawr, da ni'n gwybod wythnos yma, dydan, bod yna dywysogaethau ac awdurdodau drwg ar waith yn y byd. A bod y tywysogaethau drwg ysbrydol yma weithiau yn dangos ei hunan mewn pwerau gwleidyddol yn y byd. A dyna da ni wedi gweld. Ond fel Cristnogion, da ni'n sefyll efo Cristnogion yr Wcrain bore yma, sy'n gwybod fod yna awdurdod uwch. Fod yna deyrnas well nag oes diwedd arni. A fod yna deyrnas sydd a gras, cariad a maddeuant yn y canol. A'n gweddi ni yw bod yr efengil yna yn cynnal yn ffrindiau a'n brodyr a'n chwiorydd ni yn yr Wcrain trwy'r moment anodd yma. Gewn ni godi ar yn traed, jyst fel rhyw weithred bod ni o ddifri ynglyn a sefyll efo pobl Wcrain a gweddio am heddwch yn y wlad. O Dduw Dad, da ni yn cyflwyno Wcrain i ti bore yma. Yn iawr o hangen, da ni yn gofyn i ti sefyll efo eglwysi'r Wcrain. Da ni'n gofyn i ti fod efo nhw wrth iddyn nhw fod yn ganolfannau noddfa. I ni'n gofyn i ti sefyll efo nhw wrth iddyn nhw fod yn bobl gobaith yng nghanol tywyllwch. Ac o Dduw Dad, i ni'n diolch bod y fuddugoliaeth di ar y groes yn golygu mai dim ond tymhorol yw unrhyw awdurdodau sydd gan awdurdodau'r byd yma. Ac i ni'n diolch bod ni'n cael perthyn i deyrnas dragwyddol na fydd diwedd arni. Felly o Dduw Dad, ni'n gweddio bydd yr efengil yma, da ni'n ei chredu yn efengil fydd yn rhywbeth real, fydd yn rhywbeth fydd yn rhoi cysur, yn rhywbeth fydd yn rhoi gobaith i bobl yr Wcrain bore yma. Ac o Dduw Dad, da ni'n gweddio deled dy deyrnas. Da ni eisiau gwerthoedd y nef dorri trwyddo yn y sefyllfa ddifrifol mae'r Wcrain a'n byd ni'n ei wynebu heddiw. Yn enw Iesu. Amen. Amen. Diolch. Gewch chi eista. So, chydig o gyhoeddiadau cyn bod fi'n pasio drosto i Arwel bore yma. So, mae adroddiad blynyddol ni wedi cael ei gyhoeddi. Felly, os da chi heb cael copi ar y ffordd mewn, allwch chi ystyn copi ar y bwrdd yna ar y cefn ar y ffordd allan. Mae croeso i bawb sy'n cyd-addoli yma gael copi. Da ni ddim yn precious ynglyn â roed y dim ond i bobl sydd yn technically neu aelodau. Os da chi'n addoli yma, da chi'n rhan o'r teulu. A please cymerwch gopi o'r adroddiad. Hefyd mae gyda ni gylchlythyr wedi cael ei gyhoeddi ers dydd Sul diwetha. Felly mae copi o hwnna ar y bwrdd hefyd. Yn olaf, os da chi yn berson e-bost a ddim ar yn rhestr e-bost ni, yna wythnos yma allwch chi fynd ar yn gwefan i seinio lan i'r rhestr e-bost a allwch chi gael pethau fel hyn dros e-bost wedyn hefyd. Wedyn, yr unig beth arall sydd gyda fi rannu yw Sul nesaf bydd hi yn Sul y Cymun. Felly byddwn ni'n dathlu swper yr arglwydd gyda'n gilydd a da ni am wneud hwnna yn y ffordd arferol, sef byddwn ni yn rhannu y bara ar gwyn gyda chi a bydda i'n gwisgo masg wrth ddod â fe o gwmpas. Felly dwi'n disgwyl mlaen yn fawr i ddathlu swper yr arglwydd gyda chi Sul nesaf. So does dim rhaid i chi bring your own. Ond wedi deud hynny, os oes rhywun yn teimlo fwy cyfforddus yn neud hynny o hyd yna, wrth gwrs mae croeso i chi bring your own o hyd. Iawn, so mae'r plant nawr, fi'n meddwl mynd i fynd lawr llawr, a dwi'n meddwl Hannah sy'n arwain y gwaith plant bore yma, so diolch Hannah, a croeso gyda llaw i mam a chwaer Hannah sy'n ymuno gyda ni bore yma, croeso.
Dych chi wedi dod o tywydd da o'r de gyda chi? Da iawn. Dyna ni. Iawn, na ni. A mae Arwel mynd i ddod i rannu gair gyda ni bore yma nawr. Iawn. Mae hwnna'n uchel. Dwi'n am beth da neu beth drwg, dwi'n yn gwybod. Wel, diolch am y cyfle i siarad eto bore yma. Nawr, cyn droi at y gair, dwi am wneud y darlleniad, a mae'r darlleniad y bore yma yn dod o ail lythyr Paul at y Corinthiaid, pennod 9, adnodau 6 i 15. 2 Corinthiaid 9, 6 i 15. Cofiwch hyn, os mae ychydig dych chi'n ei hau, bach fydd y cynheuaf. Ond os dych chi'n hau yn hael, cewch gynheuaf mawr. Dylai pob un ohonoch chi roi o'i wirfodd, dim yn anfodlon, neu am fod pwysau arnoch chi. Mae Duw yn mwynhau gweld pobl sydd wrth eu boddau yn rhoi. Mae Duw yn gallu rhoi mwy na digon o bethau hael i chi, mwyn i chi fod a popeth sydd arnoch ei angen. A bydd digonedd dros ben i chi allu wneud gwaith da bob amser. Fel mae'n deud yn yr ysgrifau sanctaidd, mae'r diwiol yn rhoi yn hael i'r tlodion. Bydd pobl yn cofio eu haelioni bob amser. Duw sy'n rhoi'r had i'r heiwr a bwyd i bobl ei fwyta. Bydd yn cynyddu eich stor chi o had ac yn gwneud i gynheuaf eich gweithredoedd da chi lwyddo. Bydd yn eich gwneud chi'n gyfoethog ym mhob ffordd, mwyn i chi allu bod yn hael bob amser. Bydd llawer o bobl yn diolch i Dduw pan fyddwn ni'n mynd â chrodd chi i Jerusalem. Yna esbonio'r cyd-destun i hwnna mewn munud. Nid dim ond cwrdd ac angen pobl Dduw, mae be dych chi'n ei wneud. Mae'n llawer mwy na hynny. Bydd yn gwneud i lawer o bobl ddeud diolch wrth Dduw. Bydd pobl yn moli Duw am fod eich haelioni chi wrth rannu gyda nhw a phawb arall yn profi eich bod chi'n ifydd i'r newyddion da dych chi wedi gredu am y Meseia. Byddan nhw'n gweddio drosoch chi ac yn hiraethu amdanoch chi am fod Duw wedi'ch galluogi chi i fod mor hael. A diolch i Dduw am ei fod wedi rhoi'r rhodd i ni sydd y tu hwnt i eiriau. Nawr y teitl ar gyfer y bregiaeth bore yma, os wnaethoch chi sylwi, oedd Rhoi, baich neu bleser. A dwi am eich llongyfarchu i ddechrau. Dwi am eich llongyfarch chi sydd yma a chi sy'n gwylio adre bod chi yma. Achos tydi ddim yn bwnc sydd yn denu. Mae'n siŵr os yn gweud, good, mae rhywun yn y capel yn mynd i siarad ynglyn ag arian. Mae hwnna'n mynd i fod yn gret, yn dydi? Na, falle ddim, okay. Dydi ddim y pwnc mwyaf deniadol, a mae'n bwnc mae llawer ohono ni'n dewis i osgoi mewn gwirionedd. A hefyd, o Rhys yn sôn bod ni wedi bod yn siarad doi ag echddoe, fi o'n i'n ystyried peidio sôn amdano fe, mwyn rhoi mwy o sylw i sefyllfa yr Wcrain. Ond eithon ni benderfynu parhau, ac fe welwn ni erbyn diwedd y bregaeth, mae'n y gysylltiad yma. Mae'n y gysylltiad yma efo beth ni newydd fod yn trafod am sefyllfa yr Wcrain. Nawr, wrth gwrs, dyn ni'n delio efo'r pwnc yma, dyn ni'n edrych ar y pwnc yma, ar ôl i ni fod yn dilyn y gyfres yma, cyfarfod Crist profi'r wefr. A be dyn ni wedi bod yn wneud yn y gyfres yna, di edrych ar pobl yn cyfarfod Iesu ac yn cael ei newid gan Iesu. A dyn ni wedi gweld ym mhob achos, ar ôl cyfarfod Iesu, doedd neb yr un fath. A un ffordd o edrych ar y pwnc heddiw yw fod e'n cynnig un ateb i'r cwestiwn,
mha ffordd mae Dyw eisiau fy newid i. Okay, dyn ni'n sôn bod Dyw yn y newid ni. Y cwestiwn yw, mha ffordd mae Dyw eisiau newid ni. Ac wrth gwrs yr ateb ydy, mhob ffordd. Mae eisiau newid pob rhan o mywyd i. Os di Dyw ar waith yn fy mywyd i, yn fy ffurfio i, mae e eisiau trawsffurfio pob rhan ohono ni. Am hwn yn un o'r pwyntiau pwysig i ni gofio wrth edrych ar y pwnc o roi at waith Dyw. Mae'n bwnc eang iawn. A dwi'n mynd i wneud nawr rhywbeth o'n i rioed yn meddwl bys ni'n mynd i wneud. Dwi'n mynd i sôn am lyfr. Mae'n od, achos fi sy'n sgwennu on. Okay? Rhyw 2 flynedd yn ôl, fe ddath rhywun ateb i gofyn, wyt ti eisiau sgwennu rhywbeth yn y gyfres y Beibl ar? Mae cyfyddiadau'r gair wneud yna. A nes i benderfynu yn fy noethineb i baratoi llyfr y Beibl ar Rhoi a chyfrannu. Naren, i'r rai o'n chi sy'n licio bargen, mae gen i 5 copi fan hyn. Cyfan dych chi angen i gael copi ydy dod atau ar y diwedd a deud nhwch chi roi rhywbeth yn y casgliad. Okay? Hynny yw, it's not a big book. Okay? So, llwch chi ddarllen e pnawn yma. Ond os ydych chi eisiau weld e, a os ydych chi eisiau edrych yn llawnach ar y pwnc, ddim lot llawnach, obviously. Os ydych chi eisiau edrych yn llawnach ar y pwnc na beth dwi'n gallu rhoi sylw iddo fe bore yma, mae croeso i chi gael copi o'r llyfr. Ond y bore yma, dyn ni am edrych ar 4 pwynt, a wedyn, dyn ni'n mynd i feddwl chydig bach am ein cyfrifoldeb ni, fel unigolion, ac fel eglwys, mewn ymateb i'r 4 pwynt yna. A'r pwyntau ydy, deall heilioni Dyw, addoli trwy Rhoi, mae e ynglyn â'r galon, a gwasanaethu trwy fuddsoddi, a wedyn fyddwn ni'n edrych ar yn cyfrifoldebau ni wedyn ni. Pwynt cyntaf felly, deall heilioni Dyw. Cyn i ni feddwl ynglyn â bod yn hael yn hunain, mae'n rhaid i ni ddeall heilioni Dyw. Wrth i ni edrych ar y thema dros yr wythnosau diwetha, un o'r pethau dyn ni wedi gweld yw na tydi taith pawb i ddod i ffydd ddim o reidrwydd yr un peth. I'r rhai mewn sydyn, i'r rhai mewn raddol, i'r rhai mewn ddramatic, i'r rhai dydy e ddim. Mae'n rhai yn cael eu taro gan rai gwirioneddau eraill yn cael eu taro gan wirioneddau eraill. Ond, un peth sydd yn wir y mywyd pob Cristion yw bod y bwynt yn dod lle dyn ni'n sylweddoli beth mae Dyw wedi gwneud droson ni a beth mae Dyw yn gwneud droson ni. Mae'n digwydd yn yn ailenni ni fel soniodd Rhys wythnos diwetha, ond wrth gwrs pwynt mawr Rhys wythnos diwetha, Dyw na ddim yn stopio. Dim digwyddiad a dyna ni, mae Dyw'n parhau i weithio yno ni, a dyn ni'n parhau i ddeall mwy a mwy ynglyn â y cyfan mae Dyw wedi gwneud drosto ni. Dyn ni'n sylweddoli ac yn raddol yn cael yn llorio gan heilioni a gras Dyw. I fod e wedi rhoi ac yn dal i roi gymaint i ni pan dyn ni'n gwirionedd yn heiddi dim. A mae Dyw yn gwneud hynny achos dyna ydy ei gymeriadau. Dyna sut un ydy e. Mae Rhoi yn hael yn elfen graidd o gymeriad Dyw ei hun. Mae ei heilioni i weld o'n cwmpas ni. Mae weld yn y greadigaeth. Dyn ni'n byw, hynny yw, sy'n eisiau fi ddeud hyn, yn byw mewn ardal hyfryd fatha dyn ni'n byw, ond dyn ni'n byw mewn rhyw fyd fflat, diflas, di-liw. Dyn ni'n byw mewn byd hardd, amryliw, cyfoethog, amrywiol. Un o'r dyfyniadau dwi'n cyfeirio ato fe yn y llyfr ydy dyfyniad gan un o'r enw Andrew Wilson, sydd yn sôn am y greadigaeth fel hyn. Mae'n deud, he gives rain, he gives light, he gives fragrances and flowers, he gives colours, he covers the earth with food-giving plants or life-giving water, and in the places where he doesn't, the very rocks cry out. Gwrandwch ar y linell yma. None of these things are needed by God or deserved by his creatures, but he gives them anyway.
Dyna'i natur e. Dyna'r arglwydd dyn ni'n ei addoli fe. Un sydd yn hael, llawer yn fwy graslon a hael nag sydd angen iddo fe fod. Ac wrth gwrs, ymhellach na hynny, dyn ni'n gweld ei heilioni fe yn y ffordd mae'n delio efo ni yng Nghrist. Dyn ni'n ffôl, dyn ni'n anystywallt, dyn ni'n styfnig, ond yng Nghrist, dewisodd Rhoi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill. Dyna sydd un yw ein Duw ni. Mae'r Duw dyn ni'n deud i bod ni'n ei ddilyn yn ddiw hael, mae'n ddiw graslon, mae'n ddiw caredig. A mae hwnna'n dod o'n ymlaen yn naturiol i'r ail bwynt, addoli trwy'r Rhoi. Achos os ydyn ni'n deall ac yn gweld gymaint y mae Duw wedi gwneud drosto ni, mor hael mae Duw wedi bod tuag ata ni, fe fyddwn ni eisiau addoli ac fe fyddwn ni eisiau deall. Nawr, mae ganddo fe hawl arno ni. Mae Iesu yn atgoffa ni am hawliau Duw arno ni. Dych chi'n cofio Iesu Grist yn dweud, rhowch bethau sydd bia Cesar i Cesar, a'r hyn bia Duw i Dduw. Ond y neges yn y gair yw bod yr syniad yma o addoli trwy Rhoi yn mynd â tu hwnt i unrhyw ddyletswydd. Dyn ni newydd arllen yn llythyr Paul at y Corinthiaid, nid mater o roi achos bod rhaid i ni roi ydy hwn. Ond rhoi mewn addoliad, rhoi mewn diolchgarwch. Dylai pob un ohonoch chi roi o'i wirfodd. Dim yn anfodlon neu am fod pwysau arnoch chi. Dych chi a fi, yma neu adre, dyn ni gyd yn dangos be dyn ni'n addoli a be sy'n bwysig i ni yn y ffordd dyn ni'n byw. A dwi wrth y modd eto o'r dyfyniad yma gan ddyn o'r enw Mark Lloyd Bottom, dwi'n cyfeirio eto yn llyfr. Mae'n deud, your bank and credit cards are theological. They tell you who and what you worship. Os dyn ni eisiau gwybod beth sy'n bwysig i ni, edrychwch ar y statement bank sy'n dod diwedd y mis. A mae'n bwysig i ni bwysleisio, dos gan hwn ddim byd i wneud efo ennill ffafr Duw, naill ai wrth ddod i'r bywyd neu wedyn mwyn ennill rhyw fendith gan Dduw. Nid i fyddhau sy'n dod â ni i fywyd newydd yng Nghrist. Mae Iesu wedi gwneud y cyfan sy'n angen. Mae wedi coeddi gorffennwyd ar y groes bod y gwaith wedi gyflawni. Ond mae ymateb i'r cariad a'r gras hynny yn bwysig ac mae e'n golygu i fuddod sydd yn codi o'r galon. A un o bwyntiau fy neges i bore yma ydy, os ydy e'n codi o'r galon, mae fod i gyffwrdd pob rhan o fy mywyd i, a mae hynny'n cynnwys fy nghyfrif banc i. Fel dedodd Mark Lloyd Bottom yn y dyfyniad nawr ni'n dweud, mae'r defnydd dyn ni'n gwneud o'n harian ni yn deud lot amdano ni. Mae'n dangos beth di'n diddordebau ni. Mae'n dangos beth dyn ni'n hoffi, beth dyn ni'n rhoi blaenoriaeth iddo fe. Dyn ni'n cael yn gwahodd i fyw yn ddiolchgar, a mae hynny'n rhan o'n addoliad ni. Dyn ni newydd dreulio amser yn addoli nawr, ynddo? Ond mae'n beryg os dyn ni'n meddwl am addoliad just fel canu. Achos mae'n bywydau ni'n addoliad. A mae haelion ni yn addoliad sy'n codi yn naturiol o ddiolchgarwch am ras Duw. Yn y Testament Newydd, mae'n sôn am yr eglwys yn Macedonia, yn rhoi yn hael i helpu pobl yn Jerusalem. Dych chi'n cofio'r geiriau yma? Dyma nhw'n gwneud llawer mwy nag oeddwn ni'n ei ddisgwyl, drwy roi eu hunain yn y lle cyntaf i'r arglwydd a wedyn i ninnau hefyd, dynion yn union oedd Duw eisiau iddyn nhw wneud. Mae rhoi yn ddiolch, mae'n rhoi yn ymateb i angen. Dyna un o'r darluniau byw o'r eglwys fore. Dych chi'n cofio'r disgrifiad yna yn Actau Pennod 4. Doedd neb yn deud fi bia hwnnw. Roedden nhw'n rhannu popeth gyda'i gilydd.
A mae gyd yn dod o'r galon. Dyna'r trydydd pwynt. Mae Rhoi yn addoliad am unrhyw wir addoliad yn codi o'r galon. Nawr, mae yna beth trafod yn y byd Cristnogol ynghyd faint a sut. A os ydych chi eisiau meddwl mwy am hynny, drychwch ar be mae'r Beibl yn deud ambell i gyfeiriad ato fe yn y llyfr hefyd. Ond dwi ddim really y cwestiwn pwysica. Y cwestiwn pwysica ydy'r galon. Mae Lydia Power yn y rhagair y llyfr yn deud, dos gan y materion hyn, fawr ddim i wneud ag arian ei hun, ond maen nhw'n ymwneud fwy a'n calonnau ni. Chi'n gweld, mae safon Iesu yn uwch na safon y ddeddf. Mae her Iesu i'r galon ac i'r enaid. Ddwedodd Iesu yn do, lle bynnag mae dy drysor di y bydd dy galon di. Does yna'n deddf neu rheol hearnaidd, ond mae'n ganllawiau pwysig. Eto yn y llythyr at y Corinthiaid, yn y benod cyn yr un nes i ddarllen, mae Paul yn deud, dim gorchymyn i chi ydw i. Dim deud awgrymu mae e. Ond mae'n siarad efo'n colonnau ni. A mae Iesu yn herio yn cymhellion ni. Os dyn ni'n dilyn patrwm y Beibl, dydy'r Rhoi ddim yn rhywbeth dyn ni'n gwneud mwyn tynnu sylw ato ni'n hunain. Mae am i ni wneud hynny yn dawel. Mae'n deud, dylai pob rhodd fod yn gyfrinach. Bydd y dad sy'n gweld pob cyfrinach yn rhoi dy wobr i ti. A mae hyn i gyd yn dod â ni nôl at be mae'n golygu i ddeud bod Iesu yn arglwydd dros ein calonnau. Dwi wedi bod yn defnyddio yr meddalwedd Lectio 365 dros y misoedd dwytha i wneud fy myfyrdod dyddiol, a chydig wythnosau yn ôl, nes i ddarllen a gwrando ar y geiriau hyn. It's easy to say, of course Jesus is the Messiah, but it's harder to let that fact impact the way I live. If I am not willing to change what I do with my time or how I spend my money, am I really following Jesus in my everyday? Mae dilyn Iesu Grist yn gostus. Dyn ni'n cael yn gwahodd i ddod yn rhad ac am ddim, ond mae dilyn Iesu Grist yn gostus. Mae'r gair dilyn dyddi yma wedi dod i olygu lot o bethau gwahanol efo'r cyfryngau cymdeithasol. Os ydych chi ar Instagram, ydych chi'n dilyn pobl yn dweud. Ond be mae hwnna'n golygu? Bod chi roi rhyw 2 funud i, be mae'n deud heddi? Neu, dyn ni lli codi bawd a hoffi rhywbeth ar Facebook, a mae mor hawdd yn dydi. Dwi'n golygu dim byd, diddly squats go iawn. Ond mae Duw eisiau rhoi trefn arno ni. Mae Duw eisiau ni ddilyn e go iawn. A mae rhoi trefn ar yn harian ni'n bwysig. Achos mae'n effeithio lot o bethau eraill. Fe ddwedodd Billy Graham unwaith, if a person gets his attitude towards money straight, it will help straighten out almost every other area of his life. A dyn ni mlaen i'r 4th pwynt. Gwasanaethu trwy fuddsoddi. A dwi ddim yn sôn am stocks a shares. Dydy stocks a shares ddim yn fuddsoddiad da ar hyn o bryd, achos mae'r farchnad yn stryglo. Na, dwi ddim yn sôn am hynny, dwi'n sôn am buddsoddi yng ngwaith Duw. Yn ei lythyr at yr Effesiaid, yn penod 5, mae Paul yn deud y geiriau hyn. Felly, dilynwch esiampl Duw, gan eich bod yn blant annwyl iddo. Dylech fyw bywydau llawn cariad, yn union fel gwnaeth y Meseia ein caru ni a marw yn ein lle ni. Rhoddodd ei hun fel offrwm ac aberth oedd yn aroglyn hyfryd i Dduw. Nawr yn ameg y talentau, fe soniodd Iesu am fuddsoddi. Buddsoddi yn y deyrnas oedd e'n trio dysgu na fe. A mae yna elfen ymarferol i hyn, a mae yna elfen ysbrydol i hyn. A mewn gwirionedd, wrth jyst deud hynna, dwi wedi creu yr awgrym bod yna wahaniaeth rhwng y ddau, ond does na ddim. Os di rhywbeth yn ysbrydol mewn ymarferol, os di rhywbeth yn ymarferol mewn ysbrydol.
Un o'r pethau o'n i'n cael yn atgoffa yn y fe wrth baratoi, chi'n gwybod, dyn ni'n dysgu lot am ddoniau'r ysbryd yn y Beibl. Mae Rhoi yn ddawn yr ysbryd, mae yn y list. Ond dwi ddim eto wedi clywed fy hun na neb arall yn gweddio o arglwydd rho'r ddawn o Rhoi i mi. Achos mae'n ymarferol iawn, yn dydi? Dewch i ni feddwl am y peth yn ymarferol. Meddwl am weinidogaeth eglwys. Dwedwch enghraifft bod eglwys yn penderfynu bod nhw eisiau estyn allan i gyrraedd at bobl ifanc mewn ardal. Yn ymarferol, mae hynny'n golygu cost. Fe allai olygu llogi adeilad, os nad oes gofod addas yn y capel. Fe allai adnoddi talu am y gydnoddau a cyfarfod a chost gweithgareddau. A mae'n rhaid cael arian i wneud hynny. Os yw eglwys eisiau sefydlu unrhyw weinidogaeth, mae rhaid sefydlu cyllideb ar gyfer ei gefnogi fe. Yn ysbrydol, fydden y ddim bendith i bobl ifanc yr ardal heb yr ymarferol o fuddsoddi'n ariannol yn y gwaith. Wrth sôn am Rhoi wrth yr eglwys yng Nghorinth, roedd Paul yn cysylltu'r syniad o hau a medi yn uniongyrchol gyda'r rhoddion. Oedd e'n deud hyn, cofiwch hyn. Os mae ychydig dych chi'n ei hau, bach fydd y cynheuaf. Ond os dych chi'n hau yn hael, cewch gynheuaf mawr. Da ni wedi sôn o'r blaen pa mor ddiolchgar ydyn ni. Bod Duw yn ei ras a'i gariad yn caniatáu rhan i ni yn ei waith mawr ef. Mae hwnna'n fraint, yn dydi? Ond beth yw'r rhannau hynny yn ei waith mawr ef? Gweddio, gweithio'n ymarferol, defnyddio'n doniau, a rhoi a chyfrannu i gefnogi'r gwaith yna hefyd. So yn ola, beth amdano ni felly? Be di'n cyfrifoldebau ni fel unigolion? Be di'n cyfrifoldebau ni fel eglwys? Mae Duw wedi dangos ei heilioni tuag ato ni ac mae'n galw ni yn unigol ac fel yn eglwysu i fod yn debyg iddo. Dyn ni newydd arllen y geiriau. Dilynwch esiampl Duw gan eich bod yn blant annwyl iddo. Mae Paul yn annog rhoi llawen a hael. Mae Duw yn mwynhau gweld pobl sydd wrth ei boddau yn rhoi. Felly, i ateb y cwestiwn yn y bregaeth, rhoi, baich neu bleser, yr ateb cywir ydy bleser. Achos mae'n fraint, nid yn faich. Ond mae e'n annog trefn hefyd. Mae Paul yn annog rhoi trefn. Rhoi sydd yn drefnus ac yn rheolaidd. Mae'n deud, bob dydd Sul, dylai pob un ohonoch chi roi arian o'r neilltu, bod ni'n cynllunio'r peth. O ran faint i'w roi, mae Paul yn deud y dylen ni rhoi bed yn ni'n medru. Eto, yn y benod cyn yr un wnaethon ni ddechrau, ar ddarllen ar y cychwyn, mae'n deud y geiriau hyn. Os ydych chi wir eisiau rhoi, rhowch chi beth allwch chi. A bydd hynny'n dderbyniol. Does dim disgwyl i chi roi beth sydd ddim gynnoch chi i'w roi. Nawr, mae yna lawer o drafod am y degwm, y 10%, a mae yna ddadleuon o blaid ac yn erbyn hynny. A eto, os ydych chi'n un o'r 5 sydd yn rhithro un o'r copio'r llyfr wedyn ni, mi gewch chi ddarllen am... Dwi'n mynd sy'n hwyr o'r awyr o rydedd yn y gynulleidfa. Na, os ydych chi eisiau darllen mwy amdano fe, mae yna bosib i chi wneud. Ond o leia mae'n ganllaw da. Ond y gwir yw, mae gallu pobl yn amrywio. Os ys gynnwch chi 2 person yn yr un eglwys, un yn gyfoethog, un ddim, a mae'r 2 yn penderfynu roi 10%, mae'r 90% sydd gan y person tlawd ar ôl dipyn llai i fyw arno na'r 90% sydd gan y person cyfoethog ar ôl, yn dydi? So os di Duw wedi'n bendithio ni gyda mwy, mi ddylen ni roi fwy. Os yw Duw yn gwachodd ni i ddilyn ei esiampl ef, me am i ni roi yn aberthol. Dyna wnaeth e. Nath Iesu ganmol roi y weddw dlawd yn rhoi yn aberthol. Achos i fod yn adlewyrchu ei roi e. Yn olaf o'n rhan ni, mae'n rhaid i ni fod yn
onest wrth Rhoi. Mae lot o bobl yn cyfeirio at stori Ananias a Saffeira. Dych chi'n gyfer Ananias a Saffeira yn llyfr yr actau'n cael ei taro lawr? Problem Ananias a Saffeira oedd nid bod nhw ddim di roi popeth, ond bod nhw di roi'r argraff i bod nhw di roi popeth pan doedden nhw ddim. Mae'n rhaid i ni fod yn onest. So mae'n y gyfrifoldebau arno ni. A mae'n y gyfrifoldebau hefyd arno ni fel eglwysi a mediadau Cristnogol sy'n derbyn rhoddion. Yn y lle cyntaf, mae'n rhaid ni fod yn agored ac yn ymatebol. Y Rhys di sôn am hwn, mae hwn yn bwysig. Achos yn fan hyn, dyn ni'n cyfnodi yn yn heglwys ni beth sydd wedi dod i fewn a'r defnydd dyn ni wedi wneud ohono fe. A dyn ni'n ei gyhoeddi fe. A dyn ni'n dweud, a mae'n mynd ar wefan Comisiwn Elusennau bob dim. Mae'n bwysig. Achos fel eglwysi a mediadau Cristnogol, os dyn ni'n derbyn rhoddion gan bobl sy'n weithio'n rhoi allan o ddim llawer o ddim byd, mae'n y gyfrifoldeb arno ni. Mae'n rhaid i ni warchod rhag bod yn afradlon yn y defnydd ni o arian. Os dyn ni fel eglwysi yn derbyn rhoddion sy'n cyfateb i'r ddwy geiniog ola, falle i rai, mae cyfrifoldeb enfawr yn sgil hynny. Dyn ni'n byw mewn oes lle mae yna gymaint o ormodiaeth. Ar un llaw mae yna bobl efo gormod, ar y llaw arall mae yna bobl efo dim digon. A felly rhaid ni fod yn ofalus iawn i beidio bod yn wastraffus neu'n afradlon gyda'n adnoddau dyn ni yn ei dderbyn. A tydi hynny ddim yn golygu bod ni ddim yn talu pobl yn iawn a bod ni'n gofyn i'r gweinidog a bwy bynnag arall fyw yn llwm. Dyn ni'n deud hynny, mae eisiau bod yn anrydeddus. Mae Duw yn ddiw hael a dylen ni fel eglwysi a mediadau fod yn anrydeddus yn cydnabyddiaeth ni. A'r pwynt olaf am y cyfrifoldeb arno ni fel eglwysi yw ddylen ni ddim fod yn rhy fewnblyg. A mae hwn yn arbennig yn berthnasol i beth dyn ni fod yn trafod heddiw. Os dyn ni'n edrych ar y Rhoi yn y Beibl, a dyn ni'n mynd nôl i'r Hen Testament, dyn ni'n gweld bod yna ddegwm. A roedd y degwm yn mynd i'r deml. A rhan o hwnna oedd i gynnal meibion Lefi oedd yn gweithio yn y deml. Ond mi oedd yna gyfrifoldeb ar feibion Lefi i ddigymu hefyd. Fel bod nhw ddim just yn meddwl amdanyn nhw eu hunain. A ddyle unrhyw eglwys, dylen ni ddim fod o'n ffocws ni just ar ymbeiddiannau'n hunain, just ar gynnal yn pethau'n hunain, just ar gynnal yn hachos yn hunain. Fe ddylen ni fod yn meddwl am anghenion y gymdeithas a'r byd o'n cwmpas ni. A felly, mae'n ymarfer da i eglwysi a mediadau i fod yn degymau eu hincwm nhw i gefnogi gwasanaethau a pethau sydd ddim byd i wneud efo nhw, sydd tu allan i'w gwaith nhw. Nawr, dyn ni wedi bod yn trio ymarfer hyn. Nawr, digwydd bod gan bod ni'n sôn am atebolrwydd, os edrychwch chi'n yr adroddiad eleni, dyn ni ddim wedi llwyddo yn 2021, dyn ni ddim wedi cyrraedd y 10% yn mynd trwy'n llyfrau ni, mae'n yr resymau dros hynny, Covid a methu cymryd casgliadau ac yn y blaen. Ond yn dechnegol, dewch i ni fod yn onest, dyn ni wedi methu eleni. Mae'n arian di mynd i ni ymgyrchol gan bobl trwy ymgyrchoedd fatha Tier Fund ac yn y blaen. Ond fel eglwys, dyn ni heb wneud. A mae hwnna'n rhywbeth rhaid ni wneud yn well yna fe. A dyn ni newydd fod yn sôn y bore yma, do? Am ardal o'r byd lle mae gwir angen help gweddi, gwir angen help ariannol, a cyfle i ni gael fod yn meddwl, fatha Cristnogion Macedonia, ddim jyst am ei sefyllfa ei hunain, ond am sefyllfa pobl eraill, a dangos bod ni'n adlewyrchu cariad a haelioni Duw i bobl yr Wcrain. I grynhoi. Pan dyn ni'n meddwl am Rhoi, mae'n rhaid i ni ddeall haelioni Duw. Mae'n rhaid ni sylweddoli o'r newydd un mor hael yw Duw a sut mae wedi dangos y cariad a'r haelioni na i ni. Ddylen ni afel yn y cyfle i addoli
trwy roi. Ddim jyst trwy gan, ond trwy roi. Ymateb i'r heilioni yna, y mae wedi dangos I ni trwy roi yn ôl mewn diolchgarwch. A mae'r her fel edes I, ddim yn gymaint i'n trefniadau ni, ond mae'n ni yn calonau ni. Achos os ni'n calonau ni yn y lle iawn, mi wneith yn trefniadau ni weithiau ffordd allan yn iawn. Peidio meddwl am ddilyn reolau, ond I adael yn rhoi ni lifo o'n cariad ni a'n diolchgarwch ni iddo fe. A wedyn bod ni'n cael y fraint o wasanaethu Dduw trwy fuddsoddi yn ei deyrnasau. Bod ni'n diolch I Dduw am y fraint o gael ei ddilyn a'r fraint a'r anrhydedd a'r cyfle I gyfrannu yn ariannol ac mewn ffyrdd eraill at ei waith e. Dewch I ni beddio. O arglwydd ein tad, dyn ni'n diolch I ti am dy natur di. Dyn ni'n diolch I ti am dy gymeriad di, am dy haelioni di, am dy ras di, am dy gariad di. Arglwydd, dyn ni eisiau jyst meddwl am hynny am hynny bach. A dyn ni eisiau gwerthfarogi un mor hael yr wyt ti ydyw, dyn ni'n ei ddilyn ac yn ei addoli y bore yma. Arglwydd, helpa ni I ymateb yn y ffordd iawn. Nid trwy ddilyn reolau, ond I ddilyn symbyliad ysbryd di. I ddilyn darweiniad di a dy esiampl di. Trwy fod yn bobl sydd yn dangos dy gariad a dy haelioni a dy ras di i'r byd o'n cwmpas ni. Helpa ni fod yn drefnus, helpa ni fod yn ofalus, helpa ni fod yn anrydeddus ym mhob dim dyn ni'n gwneud fel unigolion ac fel eglwys. A nawr dyn ni'n gweddïo'n benodol arglwydd dros y casgliad yna, dyn ni'n mynd I fod yn wneud dros dy waith di yn yr Wcrain yn yr wythnos yn y ddau nesaf. Dyn ni'n gofyn wneud I'n galluogi ni fod yn hael. Ac y byddu di yn rhoi doethineb wedyn i'r rhai sydd ddim wedi fod yn gyfrifol am ei ddefnyddio fe I ddangos y cariad a'r gras yna sydd yn ymestyn at bobl mewn angen. Diolch I ti arglwydd. Bendithion ni'n mhellach yn enw Iesu. Amen. Diolch Arwel. Mae gyd yn cychwyn efo Duw, ynddo? Mae gyd yn edrych ar Duw a gweld haelioni, daioni Duw. Ac gad ein bywyd ni wedyn bod fatha'r outpouring yna o cariad a haelioni Duw tuag at ni. So yn ola, da ni'n mynd I ganu Crist yw fy mhopeth I fod i'r cwpl oll dwi angen. Ddim incwm, lot o bres, ddim pethau materol. Iesu ydy'r cwbl oll ydyn ni angen. Gadwch I ni ganu hynna bore yma. So'n os yn draf ymlaen. Dim byd arall sydd allwedd modlon ni. Treial o'n law, ond can a fi heb droi yn ôl, rwy'n gwybod ni. Crist yw fy mhobleth I.
llawenydd fy achubiau. Gobaith sicr sy'n o ti, neb yw cartref ni. Trwy bob ystod, rwyt gyda ni, canad y glod, i ti bod o gonat. Crist yw fy mhopeth i, Crist yw fy mhopeth i. Ti yw gwbl dwi angen, ti yw gwbl. Mi benderfynais i ddilyn Iesu, heb droi yn ôl, heb droi yn ôl. Bydd o'n cefnu a gros o'n blaen i, heb droi yn ôl, heb droi yn ôl. Mi benderfynais i ddilyn Iesu, heb droi yn ôl, heb droi yn ôl. A bydd o'n cefnu a gros o'n blaen i, heb droi yn ôl, heb droi yn ôl. Crist yw fy mhopeth i, Crist yw fy mhopeth i. Ti yw'r cwbl oll dwi angen, ti yw'r cwbl oll. Iesu, ti di'r gwbl oll da ni angen. A mae hwnna'n gymaint o challenge achos da ni mor ddibynnol ar y security yna, ar y paycheck yna sy'n dod ar diwedd bob mis, ond argwyd os da ni rhoi ti fel canolbwynt y bywyd, fel coron ar ben pob dim, ti'n darparu ar yn cyfer ni, ti'n gwybod be di yn anghenion ni, a ti yn darparu, a ti yn rhoi, a ti mor hael. A da ni'n diolch i ti bore yma bod ni yn addoli Duw mor hael, Duw sy'n yn caru ni gymaint ac isio rhoi i ni. Diolch ar gwydd. Amen.